Номин далайн номгон эрьедээр ногоон сарса модон ургадаг. Эндэ үлгөөтэй алтан гэнжые эрдэмтэ миисгэй бэрхээр дамжадаг. Үсхэн намаата модые тойрожо, үдэр һүнигүй гороолон ябадаг. Нара зүб тойроо һаа, дуу дууладаг, нара буруу тойроо һаа, үльгэр хөөрэдэг. Тэндэ эди шэди дүүрэн лэ, тэрээгүүр дайдын эзэн зайдаг лэ. Ута һүтэй лусууд хүүхэн уһанһаа гараад, мүшэр һандайлдаг. Хүнэй хүлдэ гэшхэгдээгүй хүбөөтэһэн тэндэхи зүргэ дээрэ арай хэндэшье мэдэгдээгүй ангуудай мүрнүүд аржыдаг. Тэндэ сонхо үүдэгүй үргөөгөөр тахяагай хүл дээрэ баригданхай. Ой модониинь талань тэндэ оройдоо хии үзэгдэл юм. Элһэлиг хооһон эрье эльбэн, эртэ үүрээр долгин эбхэрнэл, жэбжэгэр 33 баатарнууд жэгтэй тунгалаг уһанһаа гаранад. Далайн эзэн абгань юм ааб даа, дандаа тэдэнэрээрээ суг ябанал. Шэгээр сэбэр хаан тайжахай, шэрүүн хаанай дура уляанхай. Тэндэ зоной нюдэн дээрэ тэнгэреэр дүүрэһэн эльбэшэн бартаа хүбшэд далай дээгүүр баатарые үргөөд саашална. Харанхы балай тэндэхи шорондо хаан хүүхэн гансаараа уйдана. Хүхэ шоно үнэн сэхээр хүүхэн дүүхэйдэ алба хэнэ. Ягша һамгые һуулгаһан уур ябана, һалирна харигтаа тэрээгүүр. Алмай лобсог голдой тэндэ ошоод, алтаа дарһаар хатайрда ошоо. Тэндэ оросой үнэр гутана, тэндэ ород ороноор анхилна. Тэндэ би нэгэтэ ябаа һэм, тэндэ би архи уугаа һэм. Далайн ногоон сарса хараа һэм, доронь һүүдэртэ амаржа һуугаа һэм. Тэрэ эрдэмтэ миисгэй намда тэндэ үльгэрнүүдээ хөөрэжэ үгэһэн юм.